Halo sahabat, kembali lagi di channel saya Gunendri. Kali ini saya mau berbagi resep lagi yang tentunya resep ini mudah sekali dibuat ya sahabat ya. Dari bahan utamanya adalah daun singkong sahabat. Nah, ini daun singkongnya sedang saya rebus ya sahabat ya. Untuk bumbu-bumbunya ini sahabat ya. Nah, sudah lihat ya sahabat ya, ada bawang merah, lalu bawang putih. Ini cabai ya sahabat ya. Lalu ada tomat. Dan ini rahasianya sahabat ya, terasi sahabat ya. Untuk bumbunya saya potong semua sahabat ya. Untuk lomboknya sesuai selera saja ya sahabat ya. Nah, ini daun singkong yang sudah saya rebus sahabat, saya potong-potong ya. Nah, seperti ini ya sahabat ya. Nah, untuk bahan yang sudah saya iris, saya tumis semuanya sahabat ya, sampai harum dan matang semuanya. Nah, saya aduk-aduk. Ini aromanya sudah mulai tercium nih sahabat ya, wanginya. Nah, selanjutnya saya masukkan terasinya sahabat ya. Ini adalah bumbu rahasianya sahabat ya. Dengan satu terasi ini, daun singkong menjadi sedap sahabat. Nah, saya tambahkan juga ini udang rebon sahabat ya, biar tambah sedap. Selanjutnya saya tambahkan sedikit air, ini biar bumbunya tidak gosong sahabat ya. Nah, lanjut saya masukkan bumbunya. Di sini ada garam setengah sendok makan, lalu ada gula pasir 1 sendok makan, dan kalau mau tambah penyedap silahkan sahabat ya. Kalau saya, karena menurut saya terasi itu enak ya, wangi ya, tambah lagi rebon, jadi nggak perlu pakai penyedap lagi sih. Nah, lalu daun singkongnya masuk, ini yang sudah saya potong-potong ya sahabat ya, biar mempermudah nanti ketika dimakan. Dan biar tentunya bumbunya juga merata nantinya ya. Nah, aduk sampai merata. Nah, ini kalau kurang air nanti bisa ditambahkan air ya sahabatnya. Ini kebetulan saya tambahkan air sedikit tadi ya. Aduk sampai merata biar bumbunya merata. Ini sahabat ya. Oke sahabat, ini dia tumis daun singkong pakai terasi yang rasanya menurut saya enak sahabat ya. Sahabat di rumah silahkan dicoba resep dari saya ini, dan mudah-mudahan video saya bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih.